«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Вой. Олоу. Хочется выть. Олоғо килә. Хочется выть. Олоғо килә. Мэр Уфы Ирек Елалов сказал, что ему хочется выть из-за ситуации с мусором в городе. Өфө мэры Ирек Ялалов ҡалалағы сүп-сар хәлен күреп, олоғо килә тип белдерҙе. Мэр Уфы Ирек Елалов сказал, что ему хочется выть из-за ситуации с мусором в городе. Өфө мэры Ирек Ялалов ҡалалағы сүп-сар хәлен күреп, олоғо килә тип белдерҙе. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».